Prologue. À vous, dont les cheveux de neige et de clarté encadrent doucement la figure indulgente. Ici, dans les grands bois, un vieux chêne s'argente des fils blancs de la Vierge à la fin de l'été. À vous l'ancienne, à vous la bonne, à vous la seule, pour qui j'ai de ma vie entr'ouvert les rideaux. À vous dont l'âme est blanche autant que vos bandeaux, et que j'aime jamais comme on aime une aïeule. À vous qui comprenez, sans l'avoir fait, le mal, et la fatalité qui dort au fond des choses, et qui rêvez aussi devant les couchants roses, où passent des sanglots dans le vent hors mal. À vous dont le pardon m'est acquis par avance, pour le noir qui se mêle aux blancheurs d'autrefois, je veux vous raconter lentement, à mi-voix, tout le bonheur obscur de mon heureuse enfance. Enfance, éloignement d'où lui vient sa douceur, nuance où la couleur s'éternise en sourdine, religieux triptyque ombré d'une patine, qui met sur les fonds d'or son vernis brunisseur. Jeunesse, enfance, attrait des choses disparues, astre du ciel plus clair dans l'étang bleu du cœur, chanson d'orgue criard dans toute la langueur, expire en son blessé dans le lointain des rues. Je veux vous évoquer la ville aux pignons noirs, vieille ville flamande où les paroisses proches, lorsque j'étais enfant, faisaient pleurer leurs cloches, comme un adieu de ceux qui mouraient dans les soirs. Je veux recomposer la maison paternelle, avant l'absence, avant la mort, avant les deuils, les sœurs, jeunes encore, dormant dans les fauteuils, et le jardin en fleurs et la vigne en tonnelle. Je veux revivre une heure à l'ombre des grands murs, dans le collège ancien où nos âmes placides s'ouvraient comme une église aux profondes absides, avec des vitraux d'or pleins de visages purs. Je veux vous reporter à ces calmes années. Je suis resté le même après bien des douleurs. Je m'entoure de mon âme à toutes ses couleurs. Mais mes yeux ne sont plus là que des roses fanées. Car dans nos jours de haine et nos temps de combat, je fus de ces souffrants que leur langueur isole, sans qu'ils aient pu trouver la femme qui console. Il vous remplit le cœur rien qu'à parler tout bas. Je fus de ces songeurs douloureux et timides. Ils ont tout dépensé, sans avoir rien reçu. Mais leur mal glorieux, personne ne l'a su. Le mal des cœurs naïfs et des âmes candides. Qu'importe, ma souffrance est bonne. Je les plains, ceux qui n'ont plus l'orgueil d'être mélancoliques, gardant comme moi les dévotes reliques, les reliques d'enfants dont mes tiroirs sont pleins. Surtout quand toi, ma chère ancienne, je m'épanche dans un chuchotement de mon esprit au tien. Viens donc, allons nous en poursuivre l'entretien, dans le jardin flétri de ma jeunesse blanche. Dans ce jardin désert, dans ce jardin fermé, dans ce jardin fleuri de lits, piqué de cierges, où jadis s'avançaient d'incomparables vierges, dont les lèvres soufflaient l'odeur du mois de mai. Mais ce parc est en proie à l'insulte des ronces, et mes rêves anciens, dans les lointains glacés, tels que des marbres blancs, tendent leurs bras cassés, et de leurs yeux éteints pleurent dans les quinconces. Pauvre parc envahi par l'automne et le soir, qui souffre en évoquant son aurore abolie. Il est morne, il est vide et ma mélancolie l'enferme tout entier comme un grillage noir.